suis au dépôt de Saint-Paul-de-Léon ce soir parce que j'assure un service scolaire sur le bassin de Saint-Paul-de-Léon, à savoir que là je vais faire la navette du collège Sainte-Ursule à Saint-Paul-de-Léon. Et ensuite je vais jusqu'à l'avenue des Carmes où j'assure la ligne 2503 jusqu'à Tréflaouénan. C'est un circuit sympa, il est assez rapide. Parce que je vais faire le bourg de Pougoulm, après je vais aller à la rue du Stade, à Quinquis, à Ticorne, après il y a Croix-Neuve et je termine au bourg de Tréflaouénan. Donc ça se fait plutôt bien, c'est assez rapide. Et il y a... ouais, je sais pas combien il y a d'élèves, il y a une cinquantaine d'élèves je pense à peu près. Bon, il n'est pas complet en tout cas parce que là je suis avec un véhicule de 61 places. Un Irisbus Recreo 2 avec un moteur Cursor et une boîte ZF Ecomat. Bon, ça fait longtemps que j'ai pas roulé avec ce véhicule là, le 127. Et ça fait aussi un petit moment que je suis pas allé sur ce secteur là de Saint-Paul-de-Léon. Quoique si, j'ai été il y a pas très longtemps faire la 25-72. C'était un vendredi soir il me semble. Et là je suis en première position au niveau des emplacements avenue des Carmes. Il faut que je sois assez tôt.
Alors là, je viens de terminer à Trésilly-des-Bourgs sur la ligne 2503 et là, je rentre au dépôt de Saint-Paul-de-Léon. Alors avant de rentrer au dépôt, je vais passer à l'avenue des Carmes parce que je dois réaliser un état du trafic que j'ai pas encore fait. Je suis un peu en retard cette semaine parce que j'avais beaucoup de choses à faire et je vais en profiter pour aller au niveau du quai, je pense à l'école Jacques Prévert, enfin au collège Jacques Prévert.
Bon, c'est bon, il n'y a qu'une voiture garée sur l'emplacement, parce qu'ici aussi, quand on est en dehors des horaires scolaires, les voitures peuvent stationner sur la ride car. Mais c'est bon, il n'y en a qu'une, donc je vais me mettre devant. Et je sais pas si tu as entendu depuis tout à l'heure, il y a une sorte de crissement à l'arrière. Là, j'ai l'impression qu'il y a une courroie qui siffle. Et je vais aller vérifier aussi les courroies, parce que c'est pas normal. Alors les courroies, ils ont l'air en bon état. Là. Mais ouais, d'où ça vient cette sorte de crissement dès que tu montes dans les tours en fait. Ça crisse, enfin ça fait un bruit assez spécial, un peu comme si les courroies elles étaient usées, sauf que je trouve que c'est pas totalement le même bruit. Bon, en tout cas là ils sont plutôt en bon état. Je vérifie aussi s'il n'y a pas de fuite en même temps là. Ça a l'air d'aller. Liquide de refroidissement, il est bon. Ouais. Bon. On va considérer que c'est bon. On va quand même faire une feuille de remontée. Quand c'est comme ça, systématiquement, on fait ce qu'on appelle une FRI, qui veut dire feuille de remontée d'information. Donc je vais juste mettre le numéro de parc du véhicule, le 127, et préciser que quand j'accélère, eh ben, il y a un crissement au niveau du moteur. À voir, comme ça le véhicule après il sera probablement mis au planning de l'atelier pour vérifier directement à l'aise de main. Allez, cette fois-ci, retour dépôt de Saint-Paul-de-Léon. Hop là.
Merci. Ici il y a des repères, mais là je le vois pas. Bon, je vais descendre parce que je vois pas le repère. Ah, je suis un peu trop côté gauche. Faut que je serre un peu. Voilà, là c'est mieux. Et c'est ici que s'achève cette vidéo au dépôt de Saint-Paul-de-Léon avec le 127 Kenavo.